Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Европехь Ӏаш болу вайнахе массаьрга а Делан дуьхьа беш кхайкхам бу хӀара, Германехь Эссен яхачу гӀалахь маьждиг эца йолийна йолу проектана шуьга дакъалацар дехаш. Оцу проектана вайна дийзаш долу ахча а, ах ахча а вӀашагӀкхеттина дац хӀинца а, цӀа ларчунна гӀуллакх мелла а гӀелделла ву дуьйцуш ду цигахь вайша цхьа жиманиг дакъа ца лоцахь. АллахӀ реза хуьлда шуна, АллахӀ диканца бекхам бойла шуна, везан Дела. ХӀокху мархин баттахь къаьсттина йоккха яла хуьлура оцу маьждигана, аша хӀаране а шайн аьтту болчул а дакъа лаьцна. ХӀокху Европехь вайнах шорта бу, массара а жим-жима дакъа лаьцча, оцу маьждигана чӀогӀа гӀо хуьлур дара цигахь, шуна къаьсттина хӀокху мархин баттахь йоккха яла хуьлура. Вайна массарна а хезна ду-кх пайхамаран хьадис, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: дуьнен чохь маьждигаш доьхна болу нахана ялсамани чохь цӀа догӀур ду аьлла. ТӀаккха вай ялсамани чохь АллахӀа вайна цӀа доьхча, вай цу ялсамани чу догӀур ду-кх Дала мукъалахь. АллахӀа дуккха а сагӀанаш теланчарахь а, АллахӀа хӀокху дуьнен чохь дуккха а маьждигаш доьхначарахь а дойла вай, АллахӀа ялсамани чу цӀа лур долчарахь а дойла вай. Вайна ма-хаъара, хӀокху Европехь къаьсттина вайнахана дуккха а маьждигаш ийзаш ду кхузахь, вай доьзалш кхиа а, вай тӀаьхье кхиа а, оцу маьждиг чуьра арадохуш ду массо а беркат а. Вежарий, массаьрга а дехар дара, я запись массаьрга а вайнахе дӀасахьийтар а, цара хӀокху маьждигана дакъа лаьцча, шуна а яла хуьлур яра цигахь, оцу маьждигана а доккха гӀуллакх хуьлур дара цигахь. АллахӀ реза хуьлда шуна массарна, АллахӀ диканца бекхам бойла, везан Дела.